kuYoshuwa le nto ibhale apha mangasuki encakameni yolimi lwakho, emlonyeni lwakho mangapheli amazwi atheni abhale apha. Ithi phakama ukhaliphe, that means funeka ube likroti. Haleluya. Amen. Ungabi ngumntu ofumane efunyanwa nguSathana wena, mayibe nguwe othi uSathana akaphinde ndifumane. Haleluya. Ngoba wenziwe waba likroti. Haleluya. Into koyibhayibhile kuIsaya, asikho isikhali esixhonxelwe wena, esilolelwe wena, esoba nempumelelo. Haleluya. Amen. Abanye once abanengxaki ucima sisikhali kaSathana singene kuye. Haleluya. Amen. La kwenye igame besikhe saphela sisisu phaa endlini almost sobabini, fanele uba ukhala nesisu lo, ukhala nesisu, ukhala nesisu lo, ukhala nesisu. Amen. Amen. Okwakugqibela sibe sandiphathisa emsebenzini and kufuneka uba ningekho seofisini, kufuneka ndiphumile ndiyojonga ezinye into plus 3 points. Halleluya. Amen. Xa ndiphuma ndihamba phaa, yeyi, savele saqina ngomzuzu nje, sakhawulezisa ngoba tyhini funeke ndigobe ngoku and funeke ndihlale phantsi ehle ndibona ngalo. Ndavele ndaba nomsindo. Halleluya. Amen. Ndaqomba ndize ethoyilethi, andizusela namanzi, ndavele ndibe nomsindo. Halleluya. Amen. Ndaba nomsindo, ndasibamba ngezandla, ndabiza igama likaYesu kaninzi. Ndaqomba ndiziyeka tu ubiza igama likaYesu esisingekapheli. Halleluya. Amen. Kamnandi kaloku sebusuku indim ndedwa hamba phaa. Halleluya. Amen. Ndalibiza, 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 sande saphela. Zange siphinde. Halleluya. Amen. Zange siphinde sibe khona tu. Halleluya. Amen. Kanye xa besikhona bendiqonda, khange noba ngamanzi, ndabisa besusu, khange neetyiwa, khange neeswekile. Halleluya. Amen. But ndavele ndaqonda, okay, ingane kuzawugezeleka ngesisu. Halleluya. Amen. Kanti umzimba wami ayingomzimba wezigulo. Halleluya. Amen. Umzimba wami ayingomzimba wentlungu. Halleluya. Amen. Ngoba ndenziwe nangaphezulu kunabanqobi. Halleluya. Amen. Ili iBhayibhile uPawulos ethethayo uthe we are more than a conqueror, singaphezulu kunabanqobi. Amen. Uthi ndinawo konke ukwenza ngoYesu onomelezayo. Amen. Haleluya. Amen. So uPawulos xethile ngolo hlobo, wenziwe already nguYesu uba ngabe ngaphezulu kunabantu abatheni, abanqobileyo. Amen. Haleluya. Amen. So uPawulos wavumela ukwenziwa. Ngicela ucela uPawulos ukwenziwa kwakhe nguYesu Kristu zagqibe neviki. Amen. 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 Wabiza ngwane kwisitralo esisetyeni, wamfaka endlini. Amen. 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 Into ebabili emveni kweentsuku ezithile Amen. wangena endaweni enabafundi bakaYesu. Amen. Haleluya. Amen. Wahlala nabo. Amen. Kwakwazo ntsuku ezo waphuma wayoshumayela naye. Amen. Haleluya. Amen. Ayithi emveni kwe